Уӕ хорз нӕ знаг телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Уӕрӕхӕй нысангонд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсе куы банымадта, ууыл 15 азы цы хӕсты бон. Уый цытӕн уагъд ӕрцыдысты алыхуызон бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Уыдоны хайад райстой хӕларадон бӕстӕтӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы регионты делегацитӕ. Уазджыты йӕхимӕ райста паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны боныл 15 азы сыххӕсты цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлттӕм чи ӕрцыд, уыдоны хсӕн делегаци Приднестроваг Молдаваг Республикӕйы. Уыдон йӕхимӕ райста президент Гаглойты Алан. Рады вас видеть на земле Осетии. Сегодня народ Южной Осетии отмечает один из самых главных государственных праздников. И для нас очень важно, что наши друзья сегодня находятся рядом с нами, приехали поздравить народ с такой знаменательной датой. Народ Южной Осетии выдержал вместе со своими друзьями, вместе с поддержкой своих друзей. Поэтому мы сегодня вместе празднуем вот этот знаменательный день. Тынг ӕхсызгон нын у ахӕм ахсджиаг бон сымахимӕ иумӕ кӕй стӕм уӕрӕсугъд ӕмӕ уазӕгуарзаг зӕххыл. Мах уынӕм азӕй-азмӕ республикӕ куыд ӕндидзы ӕмӕ куыд рӕзы, банысан кодта Приднестроваг республикӕйы фӕсарӕны хъуыддӕгты ӕддагполитикон хайады сӕргълӕууӕг Дмитрий Паламарчук. Мы очень рады возможности приехать сюда и поздравить вас с этой знаменательной датой, поздравить народ Южной Осетии с действительно заслуженным и выстраданным актом признания независимости Республики Южная Осетия Российской Федерации. 15 лет – это довольно серьезный уже срок, это юбилей, и мы видим, насколько государство Алания развивается при поддержке своих друзей. Гаглойты Алан бахӕс кодта делегацийы уӕнгтӕн фӕхӕццӕ кӕнын бузныджы ӕмӕ иу хуыздӕр фӕндиӕгты ныхӕстӕ Приднестроваг республикӕйы президент Вадим Красносельскимӕ. Гаглойты Алан ма банысан кодта нӕ республикӕты хсӕн стыр хӕларадон ахастытӕ ӕмӕ, зӕгъгӕ, фӕнд кӕнӕм дарддӕр дӕр сӕ размӕ кӕнын. Между Южной Осетией и Приднестровской Молдавской Республикой братские отношения без всякого преувеличения. Мы всегда ценили те отношения, которые сложились между нашими республиками, настроены на укрепление и развитие тех отношений, которые сегодня у нас есть. Фембӕлды кӕрон дыууӕ фарс кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Уый фӕстӕ уагъд ӕрцыд фембӕлд Хъӕрӕсе-Черкесы делегациимӕ. Йӕ сӕргълӕууӕг горӕт Черкесскы мэр Алексей Баскаев. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта ахӕм хъарм ахасты тыххӕй ӕмӕ раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны адӕмӕн стыр бӕрӕгбоны цытӕн. Мы очень рады присутствовать на гостеприимной земле Южной Осетии и разделить с вами эту радость, действительно участвовать в этих торжествах, которые приурочены к знаменательной дате 15-летия со дня признания независимости Южной Осетии и Российской Федерации. Спасибо вам за предложение, спасибо за гостеприимство. И, конечно, передать самые теплые, искренние поздравления, пожелания добра, мира и счастья вашему краю от главы нашей республики Рашида Бориспиевича Темрезова. Гаглойты Алан банысан кодта Хъӕрӕсе-Черкесск ӕмӕ Ирыстонӕн кӕй ис хъарм ахастытӕ ӕмӕ загъта тынг ахсджиаг кӕй у бӕрӕгбоны дӕ фарсмӕ дӕ хӕлӕрттӕ куы уой. Конечно, очень трудно передать ту благодарность, те эмоции, которые каждый житель Южной Осетии сегодня ощущает. Вместе с тем надо отметить, что признание далось нелегко. Народ Южной Осетии заслужил признание независимости. И мы всегда с гордо поднятой головой вместе с нашими братьями, друзьями и праздники празднуем. И, к сожалению, бывают и скорбные даты, но в такие скорбные даты всегда мы находимся рядом. Гаглойты Алан ма фембӕлд Ӕппӕтуӕрӕсейы телерадиокомпанийы генералон директоры хӕдивӕг регионалон департаменты къухдариуӕггӕнӕг Рифат Сабитовимӕ. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта ахӕм нысаниуӕгджын бон Хуссар Ирыстонмӕ кӕй ӕрцыдысты. Фембӕлды ма хайад райста Цӕгат Ирыстоны Ӕппӕтуӕрӕсейы паддзахадон телерадиокомпанийы филиалы директор Кусаты Тимур. Уый сӕрмагондӕй республикӕйы хӕдбардзинад банымайыныл 15 азы сыххӕстмӕ бацӕттӕ кодта документалон фильм, кӕцы ӕвдыст ӕрцыд театры цытджын ӕмбырды рӕстӕджы. Создание такого летописного фильма принадлежит Тимуру. Потом включились все. И мне кажется, что действительно тут люди, мы сегодня отметили, с Аланом Таймуразовичем, люди подходят, благодарят. Людей это действительно задело, потому что это такая летопись тех событий, о которых забывать, наверное, нельзя. Ну и сегодня такое хорошее праздничное настроение у всех, поэтому спасибо еще раз, что пригласили. Мы вас поздравляем, поздравляем весь народ Южной Осетии. 2007 азы августы гуырдзиаг агрессийы рӕстӕджы информацион блокадӕ батонынмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй Гаглойты Алан, Рифат Сабитов ӕмӕ Ӕппӕтуӕрӕсейы паддзахадон телерадиокомпанийы генералон директор Олег Добродеевы схорзӕхджын кодта Хӕлардзинады ордентӕй. Паддзахадон телерадиокомпани Алани-йы директор Кусаты Тимурӕн та лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналисты ном. Служу Осетии и России. Гаглойты Алан ма йӕхимӕ райста телеканал Санкт-Петербург-ы генералон директор Александр Малькевичы. Уый раарфӕ кодта президентӕн ахӕм нысаниуӕгджын боны тыххӕй ӕмӕ радзырдта, кӕй фӕуазӕг паддзахадон телерадиокомпани Ир-мӕ, федта журналисттӕ цы уавӕртӕ кусынц ӕмӕ цы хъӕуы саразын, цӕмӕй телеуынынады техникон уавӕртӕ фӕхуыздӕр уой. Пообщался с коллегами ГТРК. Вот. Есть мысли, я обязательно все это изложу, потому что ребята большие молодцы, но, конечно, там и техническое нужно обновление, и потом я подскажу пути, как двигаться, потому что должен быть голос республики слышен в масштабах всей страны. Для этого есть возможности, есть триколор, спутник. Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта Александр Малькевичӕн ӕмӕ уӕрӕсейаг зындгонд журналисты схорзӕхджын кодта Хӕлардзинады орденӕй. Бязырты Стелла, Чехойты Альдина, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕмӕ ӕрцӕуӕг делегациты нымӕц афтӕ бирӕ уыд, ӕмӕ президент абон дӕр йӕхимӕ иста уазджыты. Хуссар Ирыстоны адӕмимӕ хӕларадон ахастытӕ райтынг кӕныны хъуыддагмӕ сӕ хайбавӕрды тыххӕй делегациты уӕнгтӕ бирӕтӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕ. Президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста Санкт-Петербурджы делегаци. Йӕ сӕргъ исадон ахастыты комитеты сӕрдар Кирилл Федоров. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг загъта бузныджы ныхӕстӕ ахӕм вазыгджын бон ирон адӕмӕн кӕй ӕрбалӕудысты сӕ фарсмӕ. Очень важно, что нашли время, приехали поздравить народ Южной Осетии, разделить вместе с нами этот знаменательный день. И хочу от имени народа республики, от себя лично выразить огромную благодарность нам всем переходить от слов к реальным делам. Больше чем уверен, что если мы будем действовать сообща, если будем строить вместе общие планы, то и будет и результат. Кирилл Федоров раарфӕ кодта Гаглойты Алан ӕмӕ ӕппӕт ирон адӕмӕн ӕмӕ сын Санкт-Петербурджы губернатор Александр Бегловы номӕй загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. От имени Санкт-Петербурга, от имени правительства, лично от Александра Дмитриевича мы вас поздравляем. Этот день очень важен не только для вас, но и для нас тоже, потому что мы действительно Это празднуем. праздник. Это однозначно наш общий праздник. Мы его точно так же празднуем, также радуемся этому всему. Хотелось бы сказать, что Алания очень богатая страна. Здесь красивые горы, здесь прекрасно все, у вас есть много интересных и важных, полезных ископаемых, но самое главное, это, конечно, люди. И то, какие у вас люди открытые, и какие душевные, и какие мудрые, это, конечно, очень важно. Большой привет от Александра Николаевича Бельского, председателя Заксобрания Санкт-Петербурга. Вот, тоже пригласить ваш гости, ваш парламент, и вас лично вот, к нам, в северную столицу. Да, обязательно. Вот. Также хочется сказать большое спасибо вам за теплый прием, который вы нам подарили. Такой праздник мы с вами вместе разделили. Для нас это тоже важный день. Мы все помним, как в 2008 году каждая, наверное, семья у нас сидела возле телевизора, у экрана, смотрели каждую новость, происходящую здесь вместе с вами, с вашими людьми, переживали. Более того, у меня лично погиб здесь друг Сергей Шевелев в первые дни войны, герой России посмертно. Хочется сказать большое спасибо, что чтите память, очень много памятных мест. Мы вчера ездили и на место самой воинской части 135-го мотострелкового полка, там были. Цветы возложили, посмотрели. И, в общем-то, большое спасибо, что, ребят, не забывайте, очень много памятников. Не имеем права. Да, очень вам признательны за это. Федоров ма нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ парламенты минӕвӕртты фӕхуыдта Санкт-Петербургмӕ. Гаглойты Алан ма йӕхимӕ райста Абхазы республикӕйы делегаци. Делегацийы сӕргълӕууӕг Абхазы юстицийы министр Анри Барциц. Хуссар Ирыстоны фарсӕй дзыхыад райстой фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл министр Джиоты Ӕхсар ӕмӕ юстицийы министры хӕдивӕг Ӕлборты Родион. Президент банысан кодта, ӕфсымӕрон республикӕ Абхазы ӕрцыд махӕн алыхатт дӕр ӕхсызгон кӕй у, уӕлдайдӕр та ацы ахсджиаг бон нӕ дыууӕ республикӕйӕн дӕр. Мы вместе с нами, с вами отмечаем общий праздник. Праздник торжества народа Южной Осетии и Абхазии. Понятно, что есть протокол, понятно, что приехали как официальная делегация, но те братские отношения, которые сложились между нашими народами, считаю, что эти отношения намного выше. И для нас поэтому очень важно, что наши братья сегодня в этот торжественный день находятся рядом с нами, разделяют всю полноту значимости этого мероприятия вместе с народом Республики Южная Осетия. Анри Барциц бузныг загъта президентӕн сӕрыхъуынды тыххӕй ӕмӕ йын раарфӕ кодта Абхазы президент Аслан Бжанияйы номӕй. Я был свидетелем того, какое огромное количество друзей Республики Южная Осетия посетили этот прекрасный край. Мы видели и слышали в медийном пространстве, какое количество искренних друзей народа Южной Осетии поздравили вас и весь народ дистанционно. Нам это было особенно приятно. Я абсолютно уверен, что динамика развития Южной Осетии, народа будет неуклонно двигаться исключительно к положительному полюсу. Фембӕлды кӕрон дыууӕ фарс дӕр кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Афтӕ ма абон нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг йӕхимӕ райста Ленинграды областы делегаци, йӕ сӕргъ областы ӕддагон бастдзинӕдты фӕдыл комитеты сӕргълӕууӕг Борис Куртаев. Хочу выразить от имени народа республики, от себя лично огромную благодарность вам, в вашем лице, всем жителям. И то, что вы приехали, поздравили народ, разделили вместе с нами этот знаменательный праздник. Борис Куртаев райгондӕй баззад ахӕм бӕрзонд ӕмвӕзадыл фембӕлдӕй ӕмӕ арфӕ ракодта губернатор Александр Дрозденкойы номӕй. Позвольте также пожелать вам и всем жителям Южной Осетии добра, благополучия, процветания, чтобы все ваши планы, которые вы перед собой ставите, они реализовывались и реализовывались легко. Афтӕ ма уый банысан кодта, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Ленинграды област ӕмгуыст кӕй кӕнынц базарадон-экономикон сферӕйы ӕмӕ зӕгъгӕ нӕ ныфс ис, ацы хъуыддаг дарддӕр дӕр кӕй цӕудзӕн. Дагъистаны Республикӕйы делегацийы сконды уыдысты национ политикӕ ӕмӕ религийы фарстаты фӕдыл министр Энрик Муслимов, паддзахады ӕмӕ хицауады администрацийы сӕргълӕууӕг Магомед Хадулаев. Гаглойты Алан стыр бузныг загъта уазджытӕн ӕмӕ арвыста Дагъистаны Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меликовӕн мӕсӕлӕйы ныхӕстӕ ӕрӕджы Махачкалайы цы трагеди ӕрцыд, уый фӕдыл. Для народа Южной Осетии было очень важно, чтобы приехали наши друзья, чтобы поздравили, чтобы услышали слова, теплые слова от своих близких людей. И мы вчера вместе с вами были свидетелями тому, что того общего состояния народа, общего состояния наших друзей, атмосфера, которая была создана, говорила, даже слов не надо было. Энрик Муслимов дӕр бузныг загъта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн ахӕм хъарм ахасты тыххӕй, зӕгъгӕ мӕ дисы бафтыдта уӕ адӕмы уазӕгуарзондзинад. Мы с удовольствием проехали. Сергей Лимович просил лично передать, и притом неоднократно, что он очень хотел приехать, не получилось, и обязательно прибудет в вашу республику. И даже говорил, почему до сих пор здесь, успеете или нет. Я заверил, что мы успеем, успели, приехали, приняли участие. Хочу отметить, что на очень хорошем, высоком организационном уровне все это организовано, и вчерашнее, и приезд, и начиная со встреч до проведения всех мероприятий. Видно, что опыт нарабатывается, и все четко, аккуратно. А итоговое мероприятие, на самом деле, как вы отметили, Владимир Эдуардович, это просто друзья собрались, и отмечают самый такой хороший праздник в истории народа за свободу, независимость. За свободу, за независимость всегда во все времена люди отдавали свои жизни. Фембӕлды кӕрон Гаглойты Алан Энрик Муслимов ӕмӕ Магомед Хадулаевы схорзӕхджын кодта хӕлардзинады ордентӕй. Я хотел бы сказать такие слова, как человек, который был на одной войне. Бог любит вашу землю. И еще. Ни одна страна в мире не спасла бы вас, если бы вы сами, как мужчины, не стояли и не держали за свою землю. Это я знаю из жизни, из опыта. Только ваше мужество и ваша сила, помноженная на любовь Всевышнего, спасла вас. Ну и, конечно, матушка Россия, самый последний момент практически, когда было уже очень плохо, пришла. Ну, Дагестан, естественно, должен был быть с Кавказа первым рядом с вами. Мы это проходили в 99 году. Поэтому разрешите и вас поздравить, пожелать вам крепкого здоровья, моему братскому народу, моим братьям кударцам. Я люблю вас, друзья. Уважаемый, Атас мой брат, дай вам тебе крепкого здоровья. Амин, Алан Жадович. Все ваши теплые слова мы с Энриком Селимовичем передадим народу Дагестана и главе вашему. Бузныджы ныхӕстӕ ма загъд ӕрцыдысты Мӕхъӕлы Республикӕйы Хицауады Сӕрдар Владимир Сластенинӕн. Я вчера лично наблюдал и видел, понял, как вы искренне радовались вместе с народом Республики Южная Осетия. Спасибо вам огромное. Для нас это очень важно. Сегодня непростые времена. Враг у нас один и тот же. Весь коллективный Запад старается между нами внести по различным каналам, как говорится, разрушительное действие, но мы обязаны этого не допустить. Наши старшие были очень мудрые, когда 250 лет назад подписали вхождение в Россию. Это позволило сохранить все, культуру, язык. Это действительно правда. Поэтому вот, дай Бог вам все это сохранить и приумножить. Туркаг ирон лӕг Хайри Атайӕн абон лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны паспорт. Уымӕн йӕ фыдӕлтӕ раджы алыгъдысты Ирыстонӕй. Кадджын документ райста президент Гаглойты Аланы къухӕй. Уый ӕрцыд Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Турчы Хоситы Бурханы делегацийы сконды, цӕмӕй раарфӕ кӕна йе мзӕххонтӕн. Президент сын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ ӕмӕ бузныг мадӕлон ӕвзагмӕ ахӕм уӕздан ахаст кӕй дарынц, уый тыххӕй. Турчы сӕрак ирӕттӕ, не фсымӕртӕ, абон мах тынг райгонд стӕм, стыр бузныг стӕм, уӕхицӕн хӕсыл кӕй банымадтат, цӕмӕй нӕ бӕрӕгбон иумӕ арвитӕм, нӕ бӕрӕгбоныл иумӕ сымбӕлӕм, ӕвиас фӕндаг ракодтат ӕмӕ уе фсымӕртимӕ, уӕ хотимӕ сыгъдӕгзӕрдӕ арфӕйы ныхӕстӕ загътат. Сӕрды мидӕг бирӕ сӕмӕндӕрты ис аргъ, фӕлӕ ахӕм цыдӕртӕ ис, кӕдонӕн аргъ скӕнӕн нӕй. Абон, мӕнӕ цы бонтӕ сӕвӕр, ацы бӕрӕгбон дӕр уыдонмӕ хауы, аргъ сӕмӕн нӕй. Уый тыххӕй мӕ тугӕлхӕд бӕрӕгбон у. Туркаг диаспорайы номӕй Хозиты Бурхан раарфӕ кодта ӕппӕт ирон адӕмӕн. Мах дӕр уӕ хуындмӕ гӕсгӕ ӕрбацыдыстӕм цингӕнгӕйӕ не фсымӕрты, нӕ хоты раз уыцы кадджын бӕрӕгбон иумӕйаг куыд ӕрвитӕм, уый тыххӕй. Ӕмӕ сӕрмагондӕй зӕгъон, Турчы цӕрӕг ирон адӕмы бирӕ саламттӕ уын ӕрвитынц, уый зӕгъон, стӕй арфӕ ракодтой бӕрӕгбоны тыххӕй ӕмӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Абон ма президент схорзӕхджын кодта Хӕлардзинады орденӕй Абхазы хӕстон архайдтыты ветеран, орден Леоны кавалер Хасан Сангулияйы. Хорзӕх лӕвӕрд ӕрцыд бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы фембӕлды рӕстӕджы Абхазы, Луганскы ӕмӕ Донецкы адӕмон республикӕты хӕстон архайдтыты хайадисджытимӕ. Хочу отметить, что для каждого человека, для каждого гражданина любой республики, любой страны очень важно при проведении любой, любого мероприятия искренность. Вчера мы были свидетелями того, что наши боевые друзья приехали и искренне радовались общему, нашему общему празднику. Хӕстон архайдтыты хайадисджытӕ дӕр банысан кодтой сӕ уӕздан ахаст ӕмӕ хъарм фӕндиӕгтӕ. Спасибо вам большое сказать, Алан Эдуардович, за приглашение. Хочу большое спасибо сказать за большой прием радужный. Наш братский народ осетины. И мы с удовольствием будем приезжать сюда, поздравлять и находиться с братским народом. Большое спасибо за внимание, которое вы уделили нашему брату. Это для нас большой почет. Ваши братья с нами бок о бок, плечом к плечу сражаются с этими фашистами. Вот. И что еще хотелось бы сказать, то есть вчера мы знаменательную дату отмечали, вот. И это очень большой шаг был вперед, но смею надеяться, что это был только первый шаг. И дай Бог, чтобы поскорее состоялся второй шаг, это вхождение в состав Российской Федерации и административное объединение великого народа Алании. Осетинский народ – это первый народ, который нас поддержал. Это первые добровольцы, которые приехали к нам в республику. Мы все шахтеры, строители, металлурги, мы не военные. У нас кадровых военных не сильно много. Благодаря помощи вашего народа, сыны, мужья, отцы, которые приезжали отсюда, обучили нас военному ремеслу, насколько это возможно, и благодаря их помощи мы до сих пор сдерживаем агрессию довольно-таки удачно. Выходим в контратаки, отражаем, продвигаемся. Поэтому можно сказать, что во многом это заслуга Южной Осетии, благодаря тем добровольцам, которые в 2014 году приехали и поддержали нас. Четъоты Регина, Коцты Аида, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн Национ банк бацӕттӕ кодта лотерея. Уӕлахиздзаутӕ систы 40 адӕймаджы. Уыдоны лӕвӕрд ӕрцыдысты алыхуызон призтӕ. Бӕрӕгбоны цытӕн Национ банк ауагъта лотерея, кӕцыйы хайад истой уыцы бон банчы архайдтытӕ чи сарӕзта, уыдон. Лотереяйы фӕрцы хъавыдысты саразын бӕрӕгбонон атмосферӕ ӕмӕ раттын фадат рамбулын алыхуызон призтӕн. В Национальном банке прошла праздничная лотерея, приуроченная празднованию 15-й годовщины признания независимости Республики Южная Осетия Российской Федерации. Участниками лотереи стали граждане республики, совершившие банковскую операцию в Национальном банке. Лотарейон билеттӕ уыдысты 450. Уыдонӕй ӕмбылдтой 40. Раздӕр банк цы лотереятӕ сарӕзта, уыдонмӕ баргӕ ныр ӕмбылдтой фылдӕр билеттӕ ӕмӕ мӕнӕ райдыдта хъӕлӕсӕппӕрст. Дзахоев Вадим Борисович, номер 095. Кӕй билеттӕ рамбылдтой, уыдонмӕ-иу дзырдтой телефонӕй ӕмӕ сӕ истой видеокамерӕйӕ. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Это Национальный банк. Вы сегодня участвовали в лотерее, вы победили. Мы вас поздравляем. Спасибо, спасибо. 40 уӕлахиздзауӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты сӕ призтӕ. Мадзал уагъд цыд хъазгӕ. Уӕлахиздзаутӕ бузныг дзырдтой банчы къухдариуӕгадӕн, уымӕн ӕмӕ ахӕм стыр бӕрӕгбоны цытӕн бацӕттӕ кодтой ферох кӕнӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм шоу. Поздравляю всех, дорогие мои, с наступающим праздником, с нашим великим личным национальным праздником. Желаю всем счастья, здоровья и мирного неба. А Нацбанку огромное-огромное спасибо. Я вам желаю, чтобы у вас была всегда возможность вот так радовать своих клиентов. Маленькие звезды, пой вместе с нами, танцуй вместе с нами. Фӕлӕ ууыл дӕр нӕ фесты сюрпризтӕ. Иуыл чысылдӕртӕн арӕзт ӕрцыд флешмоб, музыкӕ, кӕфтытӕ, хъӕлдзӕгдзинад ӕмӕ сывӕллӕтты уарзондӕр аниматортӕ рӕсугъд костюмты. Национ банчы территорийы байдзаг кодтой хуызджын уӕлдӕфон шартӕй. Сывӕллӕттӕ тынг фӕцин кодтой бӕрӕгбоныл. Мне очень нравится сегодняшний праздник. Я хочу, чтобы его почаще проводили. Мне больше всего в празднике нравятся игры там всякие. Мыльные пузыри еще нравятся. Мне очень нравится сегодняшний праздник. Я буду играть с Мишкой. Мне нравятся вот эти игры. Я хочу, чтобы почаще праздник делали. Организатортӕ ма бацӕттӕ кодтой фынг дӕр. Лотерейӕйы хайадисджытӕ хорз зӕрдӕйы равгимӕ банысан кодтой бӕрӕгбон. Хуссар Ирыстоны банчы системӕйы кусынц ӕцӕг профессионалтӕ, кӕцытӕ ма республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджыты зӕрдӕты ныууадзынц арф тӕлмӕнтӕ. Четхъуты Регина, Гӕззаты Елена, Бететы Алим, Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд. Абон. Южная Осетия в лицах. Фоторавдыст конкурс ахӕм номимӕ уагъд ӕрцыд театралон фӕзуаты Къостайы цырты цур. Конкурс у ӕрвылазон ӕмӕ уагъд фӕцӕуы культурӕйы министрады адӕмон сфӕлдыстады центры хъӕппӕрисӕй. Ацы аз конкурсмӕ бавдыст ӕрцыд тынг бирӕ куыстытӕ. Гуыцмӕзты Эльзӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ азӕй-азмӕ конкурсы хайадисттӕ кӕнынц фылдӕрӕй-фылдӕр. Бӕрӕгбонон мадзӕлтты рӕстӕджы уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты призтӕй. Дарддӕр сывӕллӕттӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты адӕмон хъӕзтытӕ. В конкурсе приняли участие 15 человек, были представлены около 86 фоторабот, были предоставлены. Значит, конкурс шел в трех номинациях. Мы хотели провести в начале конкурс в двух номинациях. Это достопримечательности и пейзаж. Но потом, когда узнали, что проводится, будет праздноваться 15 лет признания Победы, то мы поменяли наши номинации и внесли туда «Ровесники Победы» и «15 лет под мирным небом». Наш фотоконкурс мы всегда проводим наряду с нашими народными играми тоже, потому что вот прийти, посмотреть нам кажется скучно. И мы параллельно всегда проводили с народными играми. И дети очень актуально, очень любят эти игры наши. И вот видите, вот сейчас проходят вот эти наши игры. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ фесты стыр концертӕй. Театралон фӕзуаты ӕрӕмбырд бирӕ адӕм. Концерты хайад райстой ӕрмӕст бынӕттон зынгӕ зарӕггӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ ма фӕсивӕды хсӕн популярон ӕрхонгӕ музыканттӕ дӕр. Ам фехъусӕн уыд алыхуызон зарджытӕ. Патриотонӕй суанг хип-хоп онг. Адӕмӕн ноджыдӕр иу хатт раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм бонтӕ ирон адӕмы царды хъуамӕ уой фылдӕр. Кӕронбӕттӕны арӕзт ӕрцыд бӕрӕгбонон салют. Нӕ райгуырӕн бӕстӕйы Уӕлахиздзинады бӕрӕгбон у 15 азы размӕ кӕй уадултыл не ртылди рысты сӕссыг, Ӕвӕццӕгӕн ахӕм адӕймаг зыны ссарӕн уыдис. Абон хорздзинад ӕмӕ хъӕлдзӕгдзинады сӕссыг кӕй уадултыл не ртылдис, ахӕм адӕймаг дӕр зыны ссарӕн у. Фӕнды мӕ зӕрдӕбынӕй уын раарфӕ кӕнон. Хистӕрӕй, кӕстӕрӕй, мӕнӕ нӕ форсмӕ цы хъӕбултӕ рӕзы, цы хъӕбултӕ кӕугӕйы бӕсты абон хъӕлдзӕгдзинад кӕнынч ӕмӕ сӕ мидбылты худынч. Хӕвдон нын нӕ райгуырӕн бӕстӕйыл, нӕ рыззӕххыл сӕрынӕй куыд бафсӕдуй, ахӕм арфӕ дунейы скӕнӕг ракӕнӕд. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ.